Tulos na pigpapundo ni Governor Ricarte Padilla ang operasyon kan gabos na quarry operators sa bilog na probinsya kan Camarines Norte. Kasabay kay ni ang pagbugtak ni Padilla kay Vice Governor Joseph Ascutia como Environment Czar para pakarayon ang legalidad kan quarry operation sa probinsya na pigrereklamo kan mga apektadong residente. Obheto kaini na maobliga ang operators na magpahiling nin mga legal na dokumento o permit antes tugutan na magpuon kan sa indang operasyon. Marurumduman na enot ng sinabi ni MGB Regional Director Guillermo Molina Jr. kan magbisita sa nasambitan ng probinsya na nasa kontrol kan provincial government ang pag-issue nin permit sa nasambitan ng operasyon. Sa issue po ulit ng quarry, bukas, uulitin ko po, titignan natin ang issue ng quarry, titigil muna po ang lahat, kahit isang linggo lang. Unang-una, ang gagawin natin, i-evaluate natin, i-assess ang lahat ng quarry sa buong probinsya.